Del autor Benjamín Ibarra, su servidor, para todos ustedes con cariño, lloró un soldado. Toda una vida integrando de su país la milicia, llevando a cuestas orgullo de siempre honrar a su patria, respetuoso, pero odiando de lo ilegal la inmundicia, lejos de pensar viviría en carne propia desgracia. Sentíase caer en pedazos, pero muy contrario a él sería. Llorar frente a toda la gente, aunque su esposa adoraba. Firmemente se propuso dureza, ahí mostraría, flaquear no se permitía, aunque el corazón sentía desgarraba. Nunca frente a sus soldados, mucho menos ante la gente. Manifestó odio muestra que también tenía sentimientos. Leve sonrisa esbozaba cuando gloria militar en sus manos latente mostrábase muy fuerte y que jamás exclamaría lamentos. Su mente cuadrada así aquello a él le dictaba, que la gente supusiera que él estaba hecho de hierro, que en los momentos de pena siempre duro se mostraba, no podía quebrarse ni llorar, pues él era un guerrero fiero. Sentíase responsable de la resignación en familia, porque él nunca había fallado, hoy no sería ese momento. Desde que todo empezara, permaneció él en vigilia, en su interior luto vivía, y también el sufrimiento. Quería cubrir apariencias y la gente no dijera que habían visto a aquel soldado tristemente sollozando. Nunca imaginó que la pena lo minaría y lo venciera, que también humano era y que sufría, terminara aceptando. Aquí la patria existía, mas no tenía que ver con esto, del destino de su amor, que hoy aquí se terminaba, que ante Dios somos iguales, ahí quedó de manifiesto su rango y militar carrera, para nada aquí importaba. Allí él se mantuvo firme durante todo el duelo, sintiendo que fuerte era, soportaba tempestades. Su realidad lastimaba, la posaba en este suelo, dábase cuenta también, le dolían calamidades. Al fin supo y comprendió, lo arrasaba la tristeza, que su amor de muchos años con él ya no se encontraba. La echaría mucho de menos y extrañaba su belleza. Aquí su alma incorruptible parecía que agonizaba. La aurora de aquel día lo sorprendió estando en vela. El insomnio era su dueño y dormir él no podía. La brisa del recuerdo se llevó del amanecer la estela. Estaba ya muerto en vida, solo poco se movía. Su rostro endurecido reflejaba la congoja. Gran esfuerzo él hacía por mejor fingir coraje. La escuela de la vida le obligaba a paradoja. Trataba hacer que resaltara del viejo militar linaje. El duro trance culminó cuando por fin aquel cuerpo de su adorada esposa en la capilla fue cremado. Sin embargo, la tristeza más y más cerraba el cerco. Jamás podría, aunque quisiera, ver su amor de vida terminado. Al verlo la gente coincidía en pensar. Falsamente aparentaba y ocultaba su dolor. La máscara debía quitarse y así poder desahogar la pena que lo embargaba y llorarle a su amor. Sus amigos con tristeza en sus ojos lo veían soportar, gran desgracia y sentimiento contenido en él guardado. Con mucho cariño impacientes comenzaron a esperar el día que llegaría en que por fin lloró un soldado. Los días siguientes la tristeza y soledad sentíase aumentaba. Solo en casa cada objeto de ella a él le hablaría. 16 años de amor y convivencia su mente atormentaba porque dentro de él vivía y su amor jamás olvidaría. Veíase pasar a la gente desde atrás de la ventana, parado ahí siempre inmóvil, parecía no le importaba. La gente al verlo creía que era una materia sana, nunca se imaginarían que por dentro agonizaba. El tiempo iba pasando y él mantenía su postura. El veterano soldado trataba de camuflajear las heridas. Fríamente acariciaba insignias de militar envergadura que con esfuerzos por él fueron conseguidas. Hacía muy pocos días que su esposa se marchara.
cruel enfermedad su cuerpo había por fin minado. Con rostro de rudeza ocultaba que el recuerdo lastimara, quería inmortalizarla a ella, cuánto que la había amado. El tiempo a él le dolía, pero fingía lo contrario. Hacía a diario su trabajo, pero siempre era inmutable. A él a estas alturas todo le parecía ordinario. La gente al mirarlo creía que él era imperturbable. Inútilmente aparentaba que él no sentía nada, que nació para el dolor, pues así lo habían formado, queriendo él negar que su alma estaba ya muy cansada, inclusive de vivir, mas al silencio se mantenía aferrado. Mirando aquel retrato de quien tanto fue en su vida, comenzó de pronto a temblar, cual si fuera un poseído, y todo aquel visaje de lo que fue su partida no podía evitar el sentirse nuevamente herido. Sus pupilas apretó, queriendo huir del pasado, qué desdicha y cruel dolor a él en su vida dejara. Recordó que estaba solo y también abandonado, quiso pero no logró que la tristeza se ahuyentara. Temblándole sí sus manos, acarició aquella urna, ahí donde se guardaban las cenizas de su amada. El tiempo sintió se detuvo en aquella hora nocturna, jadeando de dolor supo que ya no importaba nada. Sentíase tambaleante cual si algo lo hubiese golpeado, y por fin ardiente llanto vino a traicionar sus ojos, y la noche fue testigo que por fin lloró un soldado, ya nada le importaba, y de dolor cayó de hinojos. Imploró a gritos a Dios llorando doloroso lamento, pero el consciente estaba que su amor no volvería. Ahí fue que dejó saliera todo aquel sufrimiento, quería también él morir, pues sólo así con ella estaría. Esos gritos de dolor rompieron de aquella noche la calma, y de aquel triste y frío hogar del cual sentía el vacío. Solamente de ese modo desahogaría él su alma, al final descansaría de tan terrible hastío. El terrible sufrimiento con llanto ardiente lavaba, aquel que a él consumía desde el crudo y cruel momento en que su fiel compañera de este mundo se marchara, heredando por siempre cruel, terrible sufrimiento. Lloró triste lamento revolcándose en el suelo, en el piso de la sala de aquella desolada casa. Gritando de dolor pedía lo recogiera el cielo, dolor de amor y ausencia, aquel que la cordura la rebasa. Ahí ya no importó el uniforme militar que lucía, tampoco las insignias en su pecho y asimismo en sus sombreras. Llanto amargo y doloroso hablaba de lo mucho que sufría aquel que quema, que desgarra y traspasa del dolor fronteras. Por fin aquel hombre rudo y frío, militar imperturbable, mostraba sin querer al mundo que también él era humano. Llorando se quebraba como bajo la tormenta cae el roble que víctima del huracán nocturno amanece un día temprano. Llorando se lamentó por lo que no pudo hacer por ella. La oscura noche y fría casa ahí quedaron de testigos. Dejó salir del dolor del corazón por quien ya era su estrella, aquel dolor que por aparentar no externó ante sus amigos. Clamó pidiendo a Dios que también se lo llevara en ese mismo instante a reencontrarse con ella. Rogaba a Dios que por favor su vida terminara en el cielo de lo eterno, él también seguir su huella. Un desolador lamento aquella noche rasgó. Los más próximos vecinos a su ventana asomaron. Aquel sollozo lastimero quizá hasta el cielo llegó. Muchos perros a distancia oíase que aullaron. Por fin se desahogó el hombre que albergaba en sí un infierno, que por guardar apariencias parecía que era mudo. Su dolor y su amargura lloró lo que en él parecía eterno, pero ahí en esa noche contener el sufrimiento ya no pudo. Fue así que aquel héroe anónimo desahogaba al fin su alma, la cual desde que ella partiera en su interior siempre sangró. Cansado de llorar por ella, allá en la madrugada, al fin halló la calma, con honor y desde entonces su dolor a Dios le consagró. Esa fría madrugada todo el mundo
que su duelo compartió. Sabrían que ese hombre descansaba, que todo había acabado. Aquella noche, bendición de Dios, hasta ese hombre descendió. La gente al cielo agradeció jubilosos, pues por fin lloró un soldado. Gracias.